Þrýðingur. Herðu, geti þetta ekki verið fiskur hans Hauks? Jú. Þetta er mjög verð. Er þetta fálkareyri? Já. Það var rosalega gaman að finna fálkareyri. Við höfum alltaf heppnina með okkur. Frændi segir víst að það sé í ættinni. Þetta voru alveg rosalegir ungar. Það hefði verið gaman að geta tekið þá með sér heim og sett þá í búrið í staðinn fyrir hamstrana. En við þurfa áraðanlega rosalega mikið að borða. Það væri vonlaust fyrir mig að eiga alltaf mat handa þeim. Það væri helst að frændi gefið þeim alla stóru sílunguna sem hann ætlar að veiða. Ég held nú að þeir dugi ekki fyrir þessa bolta. Hvað eru þeir að gera? Það er bara að kemna bóttanum. Hvernig fyrir það fyrir fisk? Já, ég sé það. Getur fyrir fisk? Mér finnst það nú full lítill til þess. Hvað eru þið að gera hér? Já, við vorum nú að veiða. Já, ekki við klettum allar. Nei. Við veiðum nú annarlega hérna í ánni. Já, það var nú meiningin líka hjá okkur. Já, já, mér málið er nefnilega að það má ekki koma nær fálkareyrum enn í 100 metra fjarlæð sem meðan það er ungar í hreiðrum. Við ætlum að byggja ykkur að koma með mér bara frá þetta, getur við að horta á þetta. Þeir eru hann komin nógu langt frá því til að sliki ekki í fuglum og svona. Ef við ekki gera það, drengir. Vörðurinn sagði okkur að það kæmi hingað fullt af útlendingum sem stælu við eggjum og ungum. Hann sagði líka að þeir væru oft með allskins dót, kafal og svoleiðis til að komast í hreiðrið. Ég ákvaða gómið svona glæpun og láta lögguna taka. Það má ekki láta þá stela svona fallega mungur. Skulum ég þarf að fara nú hótel að hringja, þú lætur þau ekkert leiðast á meðan. Það var alveg ferlegt að horfa upp á hvað Gulli starði mikið á bensínstelpuna. Samt veit hann að það er dónaskapur að stara svona ókunnugt fólk. Hann var við skotin í henni, hann er á svoleiðis aldri. Jaha, þetta ser ut att bli bra. Hej då. Hallå. Mér vantar hér eiginlega tvö herbergi. Í nótt? Já, við erum þrír og ferð, já, nótt og næstu nætur. Já, það því miður bara allt fullt í nótt og næstu nætur. Nokkuð útlit fyrir að það... Það er ég að það sé alveg örugt. Allt uppkantað, þessu dagana. Frændi hafði auðvitað gleymt að panta fyrir okkur herbergi. Ekki málglaður maður, nei. Þessi geðill í listmálari fékk það síðasta. Það fá hérna... Fá bara hjá einn tópas. Hörðu þið aðkvæmdur? Já. Tópas. Já, takk. Getur þið ekki pröfa að sitja á þessu hjóli? Jó, því ekki. Hvað gengur á hér? Já, passa þessa drengi. Við skulum koma, kitti minn. Ég sá strax að bensínstelpan var hrifnar af töffaranum minn Gulla. Það var gott að ég sparkaði í rassinn á honum. Þótt ég vita að það sé ekki venjuleg kurteisi. Svo fórum við að skoða okkur í Höfða. Það er rosalega fallegur staður og margt að sjá. Allt fullt af alls konar fuglum og blómum, svo er það stærðar skógur og svo leiðist. Thank you.
leikmælurinn. Já. Það er gott að mála hérna. Já, ekki komið okkur út í sjóluna. Þú farið hérna út með vatninu. Þessi geðilli listmálari vildi greinilega ekki hitta nokkurn mann. Ég var viss að hann væri ekki nokkur listmálari. Þótt frændi héldi því fram. Gulli lagðist í skriftir. Hann vildi ekki segja mér hvað hann væri að skrifa. En ég vissi að hann væri að skrifa bensínstelpunni. Eins gott að hún hafi gaman að lesa. Ég held ég verði nú þá að taka eitthvað með mér til að bæta á eldinn. Og hvað notaði á eldinn? Blessaður, þetta er sauðatöð. Já, þið hafið ennþá sauðabúskap. Nei, ekki það endilega en... Frændi þurfti að tala við starra bónda í garði. Hann sagðist þurfa að kynna sér hvernig þetta að reykja silung. Frændi ætlaði nefnilega að veiða alla silunga sem er í Mývatni og Laxá. Hér er ólíkt fyrir mengun, maður. Mengun? Þetta er nú ekki mengun. Þetta er nú meinlaus talreykur. Ekki finnst mér að meinlaus. Nei. Þetta var nú það sem íslensku húsaujarnar bjuggu við aldir. Já, þær dóu nú líka allar. Já, en ekki reyk, þær hóstu aldrei. Ertu viss það? Já, ég er bráði viss það. Mér sýnist þú nú bara að vera að drepast, ég held sér bestu að koma inn og fá okkur kaffi. Já, drífu okkur út. Já. Jæja. Þú ert hættur að hósta og... Hvað er hér á kvítanum? Þetta er bara bæjarhrafnin, það er nú ekki óinlegt við það. Hann er nú ekki víða. Jó, hverju sveitabæjar það nú, ef það er almennlegu sveitabæjar. Fá þeir nú kaffi? Þeir gerðu það nú gamlu korfindar, þeir fengu sér nú kaffi, svo bara hefur það komum... Reykjarsvælinni. Koma. Það er áraðanlega ekki sem verst að eiga heima í sveit. Krakkarnir áttu svona búði vitið með alls konar hlutum, meira að segja eldavél og sjónvarpi. En ég var samt þrýfnastur á hrafninum. Hann er alveg meiri háttar. Hægt að kenna hröfnum alls konar kúnstir. Þessi kunni nú ekkert merkilegt. Hann var líka svo ungur. En hann settist á öxlin á mér. Það var gaman að hafa þar. Vestlingsgulli, hann er á slæmum aldri. Hann var búinn að hugsa eitthvað rosalega sniðugt til að segja bensínstelpunni. En það var hún ekki að vakt. Hvað er hérna heimstelpan? Helga, samtal. Já, veitir þú með það? Nei. Kvöld. Útlendinga eftirlitið telur mögulegt að þekktu bankaþjófur hafi komist inn í landi. Leiðingatíð hefur verið norðanlands í sumar. Leiða er ekki þetta. Ég fattaði strax að þessi bankaþjófur sem þau voru að tala í útvarpinu var listmálari. Hann flýtir sér alltaf í burtu bara um að fyrir að horfa á hann. Það getur ekki verið að það sé bara feimni. Við Gulli njósnuðum hvert hann færi. Hann hjólaði áleiðis að Dimmuborg. Við plötuðum frænda til að fara með okkur í Dimmuborgir. Hann skildi ekkert hvað við vorum allt í hennu áhuga samur að skoða landið. En við vorum bara að hugsa listmálara. Við vorum vissir að hann væri hættulegur. Að minnstakosti fyrir fálkaunga. Sérðu? Jæja, drengir. Hér er margt að sjá.
kallar henni guðlegu fendi. Hann alltaf með kassanum við ungar. Hvaða vitlir hann með litakassa? Hann ekki hann í Dinnaborgum, sjóla sem við lið. Þetta er einfellningur að dunda sig það að má. Þjófsins? Það er engin þjófar hérna, strákur minni, þetta er bara ruglíf. Nei, nei. Eigum að bíða eftir honum? Já, þá bíðið þið ekki nenni ég að hanga hérna lengi. Herðu, eigum að fara hann upp á félagur? Ok. Bíða eftir honum kóti. Við Gulli ákveðum að bíða og sjá hvað gerðist, af því að vörðurinn hafði sagt okkur að þjófarnir væri oft með kafa. Svona menn geta auðvitað verið stór hættulegir, þeir geta verið með byssu. Ég var svolítið hættur, það hefði verið betra að hafa frænda mér. Okkur þótti skrítið hvað hann var hættur og horfði mikið í kringum sig þegar hann var með kaðalinn svo við ákveðum að elta hann og sjá hvað hann ætlaði að gera. Alvöru listmálari hefði öruglega stoppað. Það er fullt af alls konar klettum og svoleiðis í Dimmuborgum sem er áreiðanlega gaman að mála. Svo lék listmálurinn á okkur. Allt í honum var hann horfinn eins og jörðin hefði gleypt hann, eða hvað hann heitir. Þessi glæbónar eru oft rosalega sniðugir að plata. En frændi hefði verið með okkur, hefðu við kannski góma listmálara. En frændi var gufaður upp. Það er fullt af alls konar hraunklettum þarna sem er allir eins, eða hérumbil eins. Og við vissum ekkert hvað við vorum staddir. Hvað þá heldur hvað frændi væri? Thank you.
Strókur! Strókur! Strókar! Ég sé ykkur, búhú! Jæja, Stúfur, ert það þú sem átt kaðalinn? Nei, komdu nú, blessaður. Já, blessaður. Þú ert aftur hér. Já, já. Í kringum hreiður. En þú? Þú veist hvað ég er að gera í kringum hreiður. Ég er bara veiða, vinur, veiða fisk, ekki snara í með þessu fugla. Nei, hvað þá að gera með þetta? Þetta lá bara hérna. Já, ég lá bara hérna. Við þurfum aðtúa það mál betur. Það skulum bara gera það mér finnst þú ekki. Og á hverju hérna eldur alltaf mig? Já, ég er búinn að sjá þig. Ég er á grunnsanlega stöðum og þú ert að þvælast í kringum hreiður. Þú ert að fiska upp í hömrum, þú ert að fiska þar sem skógurinn er. Fyrst er ég svona eitthvað bara alveg spes í það að vera eftir fuglum? Já, kannski eitthvað spes. En það er nú eftir alltaf útlitið sem segir allt. Segðu mér eitt, er ég úr að glæpa maður segir útlitið? Ertu ekki ánægður með það? Yes. Já. Já, hún var alveg þú sem hvernig hann tæki. Já, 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 hann er engar áhyggjur. Nei. Það er eitthvað drottinn. Já. Heldur hann sé hann týndi? Þetta er ég. Stebbi, hér er haukur. Já. En það er þetta. Ég heiti Haukur. Já, já, já. Þú heiti náttúrulega, já, hvað, Trölli? Nei, ég heiti nú bara Haukur. Nú, já, já, þá náttúrulega þetta er stráng heiðalegur. Þú getur inn með það. Já. Það þarf sem það verður með að trúa. Já, þetta er náttúrulega búið að vera svona dálítið streins. Finnst þér það? Já, já, nú veit ég ykkur fyrst að það er hreiðrið. Já. Þá eru strákarnir, þessi strákar sem talaðum, þá eru strákar með þér. Já. Nú eru engi strákar. Þú segir þessi ég hérna. Bara rétt á komnir. Já, komdi í gær. Ertu eitthvað að stressa það, ljúfurinn? Jé. Yeah. Það er það, hjá. Kall, helvít! Heldur þú vildir ekki opna? Ah. Já, það heyrist ekkert. Það er nefnilega það. Hvað er ekki? Það er mikið að þið komið. Já, hreytið. Það er þið með þessum manni? Já, hreytið mig. Það búið að taka mig fastan fyrir að stela forkækjum. Gerðir þið það? Ertu vitlað? Nú? Já, já, þá er þetta semst allt í lagi. Já. Og hann er að segja satt. Viltu fara það? Nei, ég kemst alveg, ég hef fara að taki. Gott. Við vildum ekkert vera að segja verðinum frá listin. Það var greinilegt að hann var ekki í allt og góðu skapi. Og svo vildum við Gulli góma listmálar hann sjálf. Hljóti vera fólka þjófurinn á slæðinni. Sko, mér finnst þetta mál allt kom út úr hreinu auga, sko. Þú mátt ekki beygja þig eftir snærisbott á víðavangi, þá ertu gripur sem fólka þjófur. Ég veit ekki hvað er að halda þessi menn að maður snari fuglina.